labienveni tou bann kamarad zournalis pou sa konferans de pres ki nou pe tenir an set fin dane. Li pou enn konferans de pres kot mo fer enn bilan rapid lor seki finn pase, le pwin le pli inportan lor bann evennman politik, sosial e ekonomik, e osi enn regar pou 2013. E mo pou profit lokazion pou osi komant kelke size daktialite. Lor plan politik, 2012 finn enn lane krisial pou lepei. Fas a ladiktatir de Navin Ramgoolam, fas a persekision politik ki anmemtan pe servi bann institision, notaman l'ICAC, enn sertenn seksion de CID dan lapolis, fas a bankrout o nivo lekonomi e o nivo, nou kapav dir, preske tou bann institision, e fas a lasitiasion sosial kaotik, kot lamizer pe propaze, fas a frod, skandal, koripsion ki pe zeneralize, fas a ravaz ladrog pe fer dan lepei, avek enn degradasion marke de law and order, fas a pourisman, nou kapav dir, a preske tou le nivo dan lepei, enn nouvo lespwar finn ne kan Sir Anerood Jugnauth finn ekout lapel, le kri de lapopilasion, kan li finn ekout lapel du leader de lopozision, li finn demisione kom prezidan de la Repiblik pou vinn sov lepei. Le 30 mars 2012, donk, kan Sir Anerood Jugnauth demisione kom prezidan de la Repiblik, li ti enn moman determinan pou lepei e pou lanasion, ki ti pe exaspere par kiltir travayis o pouvwar, enn kiltir ki pe amenn lepei dan presipis e ki pe amenn lapopilasion ver le dezespwar. Lespwar ki finn pran nesans avek lademision de Sir Anerood Jugnauth finn katalize par le remake de 2000. E ankor enn fwa, lagrann fami militant finn reini, finn inifie, e nou finn trouv enn efervesans dan lepei. E sa, li temwagne par limans sikse ki nou finn gagne devan, dan enn premie tan, laminisipalite de Port-Louis, lor de nou rasanbleman di 1er me. Se enn gran moman pou lanasion morisienn, kot toutes les composantes de la population mauricienne ti rasanble a Port-Louis. E depi, nou finn okip leterin, nou finn travay avek lapopilasion, ke se swa o nivo di MSM, o nivo di MMM e le lider di Remain li osi. Donk, finn ena enn sinerzi, enn koordinasion ant le MSM e le MMM, ki li lor terin, e sertennman o parlman. E avek presion ki nou finn amene, a sak fwa kot nou finn denons le konportman antidemokratik de Navin Ramgoolam, kan li finn ranvway lezeleksion minisipal e vilazwaz a de repriz konsekitiv, avek presion ki koumans monte de lapar de lapopilasion pou dimann zot drwa, pou kapav exprim zot. Navin Ramgoolam inn finalman krake, inn oblize donn eleksion rezional. E la, nou trouve ki le Remain finn gather momentum, kouma nou dir, e klerman enn divan sanzman inn fini leve. An depi de litilizasion de MBC kouma enn zouti, pa selman enn zouti de propagann pou Parti Travayis, me servi MBC pou fer dezinformasion a de nivo. Premierman, dezinformasion, li enn laont sa. Kot MBC, li rikord preske, pa preske, li rikord tou, ki li konferans de pres, ki li dan bann aktivite lor terin, ki li dan parlman. Apre, MBC edit, li swazir ki bout li pou koupe, ki bout pou azout ek ki lot bout, pou fer enn dezinformasion konplet. Se skandale. E pa zis a sa nivo la, li amenn dezinformasion o nivo limaz osi. Pran zimaz, tou kalite zimaz, koup enn bout la, azout ek enn lot bout, montre enn lot bout. Dan parlman, seki pase, lamanier ki zot donn informasion, se enn laont. Me tousala, nou pe note, nou pou denonse, e pou ariv enn moman kot lepep pou lev ar zot. E le moman la, li pa pou tro tarde. Me kouma mo dir, fas a MBC, ki vinn enn instriman pirman politik, bribe elektoral, distribision makaroni, fann lamone, sey aste bann azan politik. Sey aste pa zis azan politik, a tou le nivo, dirizan. Sey aste nou kandida pou eleksion. Mem apre eleksion, sey aste bann seki inn eli osi, silvouple. Malgre tousala, nou finn gagn lezeleksion minisipal haut la main. Trwa minisipalite, Beau Bassin Rose Hill finn enn walkover, Port Louis finn enn gran viktwar, nou repran lakapital, Quatre Bornes, kot Nita Deerpalsing ek Xavier Duval, depite, kot ti pe koz gran gran koze, zot pou ferm nou labous. Labous lopozision, ti pe dir, pou ferme. Ki labous inn ferme zordi? E enn papa Fenix. E mwa, mo dir, hein, Vacoas-Phoenix, nou perdi Vacoas-Phoenix. Kan nou perdi, nou dir nou perdi, nou. Nou pa vini kan fer kouma Navin Ramgoolam. Sink minisipalite, li ti kontrole, li perdi, li gagn enn sel. Li dir ou sink inn vini, linn ameliore, linn gagn gran viktwar. Hein? Nou, nou perdi Vacoas-Phoenix, nou aksepte nou perdi Vacoas-Phoenix. Me selman, nou dir, nou analize, nou gete Vacoas-Phoenix, Parti Travayis, PMSD ti pe kontrol Vacoas-Phoenix dan so totalite. Me kan nou get rezilta, set konseye eli de lopozision. 417 vwa separ MSM, MMM ek Travayis PMSD. Travayis PMSD, sorry, Linion Nasional, silvouple. Donk nou, nou fier. Premierman, se le skor tre onorab de tou bann kandida MSM, MMM, a Vacoas-Phoenix. E kouma mo dir, fas a larmada ki nou bizin lager, me li enn skor tre, tre onorab. E a Curepipe, me li kler, Curepipe, si pa ti ena Eric Guingot, laba osi ti pou enn walkover. Me ankor enn fwa, nou pa, ki rezilta la ete? Nou fer ex aequo. Malgre laprezans de Eric Guingot, nou fer ex aequo. E mo trouv sa tris ki avek enn eli, Eric Guingot ki ti fer kanpagn kont le Parti Travayis PMSD, Eric Guimbeau ki ti fer mem kalite kanpagn ki nou pou dir bizin netway lavil de Curepipe, ki ti dir bizin rann laminisipalite de Curepipe aux Curepipiens. Ala exakteman so slogan. Ki savedir sa, kan ou pe dir rann sa aux Curepipiens? Savedir ou pa satisfe ditou avek seki pe fer, inn fer dan lavil de Curepipe. Olie rann lavil de Curepipe aux Curepipiens, Eric Guimbeau pe rann lavil de Curepipe a Navin Ramgoolam. Vwala seki linn reysi fer zordi. Me mwa, mo nek pou dir letan pou ziz de seki Eric Guimbeau pe fer. E dayer, mo trouv sa enn kontradiksion. Kan Eric Guimbeau vinn dir, me o nivo minisipalite, o nivo minisipalite, linn fini fer enn lalians. Li Travayis, PMSD e Eric Guimbeau. Parski zot pou diriz ansam. Selman li dir o nivo parlman, li pe asiz an indepandan, li pa an alians. Aster al konpran seki kapav konpran e seki kapav explik mwa kouma sa ete. Mwa, mo pa konpran. Antouka, dan eleksion vilazwaz, silvouple, Navin Ramgoolam ti rod fer malin. Li dir, mo met eleksion la enn semenn avan. Ti krwar pou balie karo, apre lerla ti pou tap lestoma pou sa enn semenn ki reste pou eleksion minisipal la, pou dir dimoun, me vwala, grann viktwar, pou sey inflians bann sitadin. Or, Navin Ramgoolam, lor de enn kongre, limem li bizin admet, pandan lakanpagn pou eleksion minisipal, li vinn dir a bann sitadin pa fer mem erer ki bann vilazwaz inn fer. Sa ve tou dir, sa. E mo pa pou al mansionn, mo ena enn lalis de konbien vilaz zot finn gagn enn rakle. Boukou. Souillac, Sourinam, Semin Grenier, Case Noyale, La Gaulette, Flic en Flac, Albion, Rivière du Rempart. Rivière du Rempart, silvouple, enn sinbol. Mapou, Grand Gaube, Petit Raffray, Cap Malheureux, Vale, Rose Claire. Mo kapav ale koumsa. Dan mo sirkonskripsion, Nouvelle Découverte, Providence, Saint-Julien d'Auban, Mahebourg, dan lesid, Mahebourg. enn lot gro vilaz ankor. Kantorel, hey, sa bizin mansione, Kantorel. Kantorel, tou bann kamarad zournalis kone, enn vilaz abite par enn sel kominote, lakominote indou. Kantorel finn touzour koni dan lepase, mo dir dan lepase, kom enn vilaz rouz. Le minis Suren Dayal, li marye a Kantorel. So bann boparan laba, so bofrer, Misie Son Sibaran, ti prezidan Moka Flacq District Council. Toultan li finn eli dan Kantorel. Linn poze, e li osi manm exekitif Parti Travayis, silvouple. Li poze pou eleksion ek so wit kamarad. Rezilta, toule nef manz peyaz. Toule nef manz peyaz. Hein? Me sa, li ve dir boukou kiksoz. Lakoz sa, ou trouv, ankor enn fwa, mo bizin dir, nou, nou pa'nn rant dan eleksion vilazwaz, hein. Kan mo dir nou, mo pa ve dir selman ke se swa o nivo parti, antan ki depite de la sirkonskripsion, bann kamarad depite responsab de bann sirkonskripsion riral, nou pa'nn rant ditou. Nou, biensir, nou ankouraz bann kamarad MSM, bann kamarad MMM, ale al form bann lekip, al kont bann travayis. Me pou desann lor terin pou al fer kanpagn, kouma Suren Dayal inn fer dan mo sirkonskripsion, kouma Ashok Jugnauth inn fer dan mo sirkonskripsion, kouma bann lezot minis inn fer dan lezot sirkonskripsion. Malgre tousala, e larmada inn servi ankor, servi gas, sey aste dimoun, sey fer bann kandida deziste, tousala nou kone. Me malgre tousala, zot inn gagn, mo bizin dir, an zeneral, hein, mo pa dir ki, mo pa kouma Navin Ramgoolam, mwa. Ena plas, zot inn gagne. Me, an zeneral, zot inn gagn enn rakle. Alor, lakoz sa, mo dir enn divan sanzman. Tap lor bann vilaz, tap lor minisipalite. Se poukwa mo dir, lane 2012 finn enn lane krisial, sirtou dan lelan di remake, kot nou pe akselere, kot nou pe koumans gagn enn vites de krwazier. E mo tenir donk a remersie, ki li dan bann vilaz, ki li dan bann lavil, tou bann militan ki finn travay avek solidarite kouma enn sel lekip, e tou bann dimoun sertennman ki finn donn nou zot konfians. Nou fier de sa rezilta la, e sertennman li enn gran boost up pou le remake. Depi ki le MSM finn kit le gouvernman, mo ti dir deza ki li pou le komansman de lafin de Navin Ramgoolam. Dezorme, le pei li dan enn lozik de eleksion zeneral. E Navin Ramgoolam kone ki so fin de regn li napa lwin. Parski depi ki MSM finn kit gouvernman, dayer, tou dimoun kone, si Navin Ramgoolam inn reysi vinn Premie Minis an 2010, se gras a MSM. E depi ki nou'nn kite, li'nn koumans degringole. Aster la, li pe konn defet lor defet. Se poukwa nou trouv li pe panike, li nerve, li vinn koumadir enn mous zonn aster. Mo dir sa kifer? Ou kone, sertin so bann minis. Dir nou inpe so leta lespri. Sa kalite zoure gagne dan Konsey de Minis la, Sa kalite ena minis inn ramase, e y konpri Sonita Deerpalsing tou, papa. Aster la, li nepli kapav fer demarkasion, telman dan panik, ant so rol de Premie Minis, so responsabilite antan ki enn Premie Minis, ek so lavi prive. Li finn pouri sa pei la zordi. E lafer Nandini montre a kel pwin Navin Ramgoolam vilnerab. Lot zour la, nou trouve kouma li pe kime dan parlman. Hein? Parski so distrik konserne. Non, tou so distrik. Hein? Hein? Nandini, li pe dir, enn sinp azan Parti Travayis. Mo bizin riye. Azordi, Navin Ramgoolam pe servi lapolis pou persekit nou kamarad Yogida Sawmynaden, parski tou sinpleman li finn pran enn foto lor de counting pou eleksion dan lakour lekol, kot ti ena piblik, kot ti ena bann azan, bann aktivis, kot ti ena bann azan ki pe travay pou counting, e sipozeman, Nandini, li ti enn azan ki pe travay, li osi pou Parti Travayis, e li ti laba. Alor, pran enn foto, me telman Nandini, li tou pwisan, pouvwar mont dan latet, li sibstitie li a lapolis, li sezi portab, silvouple. Limem li dir, li ras portab dan lame Yogida Sawmynaden, li finn menase, li dir li pou donn klak. Pa kone si pa mem kalite klak ki Navin ti donn li. Li dir li pou fini, dan MSM, li pou fini nou enn par enn. Enn par enn, li pou fini nou. E olie lapolis azir kont li, lapolis pran direktiv pou persekit Yogida Sawmynaden. Se lemond alanver. Lemond alanver. Vwala la diktatir de Navin Ramgoolam. Mo apel sa, dan lepase, mo dir, metod fasis de Navin Ramgoolam. Aster la, Madam Bappoo, dan tou sa la, ek Deerpalsing e leres. Ena kilo. Zordi zot pe vini, mo bizin dir enn veritab lahont pou Navin Ramgoolam. Madam Bappoo pe vinn koz gran gran koze zordi. Me mo poz lakestion, kot Madam Bappoo ti ete kan Navin Ramgoolam ti tret Nita Deerpalsing de pit? Kot Madam Bappoo ti ete? Li ti la lor lestrad, linn tande, linn trouve, linn tande. Si li pa ti tande, nou fer li ekout recording la osi. Me so zorey bouse. Hein? Kot Madam Bappoo e Nita Deerpalsing ti ete kan Madam Sandhya Boyga ti eli demokratikman prezidant Rivière du Rempart Pamplemousses District Council? Premie fwa enn fam eli alatet de sa District Council la. Premie fwa. Zot met presion lor li. Zot servi bann metod fasis. Zot fer madam la demisione apre kelke zour. Kot Madam Bappoo e Nita Deerpalsing ti ete sa ler la? Kot Madam Bappoo e Nita Deerpalsing ti ete kan Rama Sithanen ti atak lintegrite de depite Maya Hanoomanjee dan parlman? Kifer Madam Bappoo ti refiz sign enn let ki tou bann parlmanter madam ti ekrir a sa moman la a Speaker de Lasanble Nasional? Kot Madam Bappoo ti ete? Kot Nita Deerpalsing ti ete la? Kot Madam Bappoo e Nita Deerpalsing ti ete kan enn zenn fi ki pena sertifika, fabrik fos sertifika, li fer aplikasion MITD, li dir ki mo'nn kondane par lakour, me parski tifi la, nou kone, nou bizin donn so bann, montre lezot atou pou li kapav fer li rekrite par MITD. Kot Madam Bappoo ek Nita Deerpalsing ti ete? E kot zot ti ete kan tifi 14 an pe viole par profeser dan lekol? E lezot tifi pe abize sexielman. E ki fam sa profeser la vinn dir, mo mari, li enn obsede sexiel. Kot Madam Bappoo e Nita Deerpalsing e konsor ti ete? Zot ti dan parlman. Zot ti pe trouve. Zot ti pe tande ki pe arive. E zot pe protez enn gouvernman pedofil, enn gouvernman sadik, enn gouvernman ki pe propaz lakiltir de Macarena dan sa pei la. Me kot Madam Bappoo e Nita Deerpalsing ti ete kan Mister Macarena finn kas menaz enn kontroler dan Karo Laliane? Samem lexanp ki bizin swiv, bizin kas menaz dimoun. Kot zot ete kan inn fer fam la vinn metres? Samem lexanp ki zot pe dir, fam bizin vinn metres aster? E ou la? Mo les lepep zize. Madam Bappoo, Nita Deerpalsing e konsor ti bizin omwin ena ladesans ferm zot labous. Omwin gagn ladesans ferm zot labous. Me kan lafin pe arive, lerla mem ou trouv zot vinn pli arogan, lerla mem ou trouv zot fer plis abi de pouvwar. Ou'nn gete lapolis kouma inn azir kont kamarad Yogida Sawmynaden, azir kouma zekler. Kouma Nandini inn dir, toutswit azir. Trwa fwa inn fini konvok Yogida Sawmynaden, lapolis. Sekestre li. Fouy so lakaz. Anba lao. Trenn li devan lakour kouma enn vilger kriminel. Tousala lakoz li'nn tir foto lasirenn. E ti mem, mo tande ti pe mem obzekte pou larg li non kosion. Sa? Me aster mo poz enn kestion, tir foto lasirenn, me bann fotograf de lapres, konbien inn tire foto, tou kalite foto, inn tir li foto labous ron, kare, oval, hein? Tou kalite pozision inn tir li, Nandini. Ena enn foto ou trouve so labous kouma enn pwason. Hein? Wi, enn lasirenn. Zot met li dan bokal. Me lapres ki'nn arive? Tou sa bann fotograf ki'nn tire, inn tir foto, inn pibliye sa bann foto la. Pa'nn ariv nanye. Pena sipozeman enn ofans ki'nn komet. Eski la mo poz lakestion, get lapolis kouma azir dan ka Yogida Sawmynaden. Kan Sir Anerood Jugnauth inn al fer enn deklarasion kont Nita Deerpalsing pou dir ki li pa finn zwenn Selmia e ki li pa finn konplote avek Selmia pou fer akizasion kont sertin minis e depite dan gouvernman pou difizion de fos nouvel. Lapolis inn ale, eski inn al pran enn statement avek Nita Deerpalsing? Ziska zordi, zero. Kan le ziz Hosein de Employment Relations Tribunal ekrir lapolis, ekrir DPP, dir ki Nita Deerpalsing inn komet enn outraz a lakour, eski ziska zordi lapolis inn al pran enn statement avek Nita Deerpalsing? Kan nou konn koneksion ki ena dan lafer Gro Derek, kot nou tou kone Ashish Dayal ti azan prinsipal Parti Travayis de Nita Deerpalsing. Eski finn ale, finn al pran statement pou dimande ki koneksion finn ena? E apre ki Nita Deerpalsing limem, dan Quatre Bornes, li komet enn antors, enn antrav a bon deroulman de travay enn polisie. Kan li, li pe donn lord ki marsan briani bizin vann briani ninport ki kote, eski finn ena kiksoz? Eski lanket finn pran de Nita Deerpalsing? Mo les lepep zize. Ala ki kalite pei nou pe viv. Ala ki manier Navin Ramgoolam pe dirize. Me antouka, atraver tou sa, Navin Ramgoolam inn vinn pli vilnerab ki zame. Tou so bann dernie move finn bann flop. Avan eleksion vilazwaz ek minisipal, li ti krwar li pou kas enn gran pake, li fer PRB. Enn konsey de minis, silvouple. Li'nn get rapor PRB, li'nn fer konsey de minis spesial. Plis ki 3 er tan, zot diskite. Apre, li dir li satisfe. Ala, vwala, mo pe rekomann sa rapor la a bann fonksioner. Ki finn arive? Flop. Bidze. Enn bidze, personn pa pe koz bidze. Enn fiasko. Bidze pa finn ena, mo pa pou dir pa finn ena okenn, pena okenn lefe la, ti pou ankor bon sa. Inn ena lefe negatif. Ziska sekter prive inn ankoler, inn araze. Lepep pa bizin dir, linkonpetans. Eleksion vilazwaz, kouma mo dir, finn enn flop pou Navin Ramgoolam. Minisipal, enn lot flop pou li. E pli ke zame, li pe nwaye dan bann ekse e li pe nwaye dan limoralite. Ofet, nou'nn ariv le summum de la dekadans o nivo Parti Travayis. Mintnan, Dokter Navin Ramgoolam inn realize ki pwa Dokter Rashid Beebeejaun apre eleksion minisipal. Ki pwa Xavier Duval, papa? Hein? E an pasan, les mo dir enn zafer. Eski kek kamarad zournalis kone azordi, pou eleksion minisipal, konbien kandida Travayis inn ena, konbien kandida PMSD inn ena, e konbien kandida Linion Nasional finn ena? E kot sa zot kandida finn ete? Eski nou kone zordi, apre rezilta, konbien kandida Travayis finn eli, konbien PMSD finn eli, konbien Linion Nasional finn eli? Nou kone sa? Mwa, dapre mo informasion, mo krwar pa ti ena mem okenn kandida Linion Nasional. Hein? Donk, evidaman, apre eleksion, pa pou kapav ena enn eli osi, zero. PMSD, mo tann dir ti ena 22. Dan 22, apre eleksion, mo tann dir zero. Okenn pa finn eli. E zordi, mo trouv Pwa kok ki vinn pwa plim. Hein? Pourkwa enn ti divan ki pou anvole? Dayer, seki mo pe tann dir kapav arive dan gouvernman. Parski seki bann travayis pe koze, zot pe dir ki Xavier Duval pa fer lepwa kom enn minis de finans. Deza, pou so linkonpetans. Apre, kom enn parti politik, kone kan bann ki ti pe koze yer, bann ti pe koze, ti pe zaze, e ti pe dir MSM ki nou reprezante, sesi, sela. Me gete zot ki zot reprezante. Get zot dan laglas, gete ki zot reprezante. Zero. Me les bann seki koze, les zot trouve kot zot pe ale. Antouka, pli ke zame lekonomi an danze, somaz pe agrave, sitiasion finansier de bann fami pe deteryore, landetman pe vinn de pli an pli gran, lekar ant bann ris ek bann pov pe kontigne agrandi. E mo dir Navin Ramgoolam, li touzour pe get dan direksion bann kapitalis. Li touzour pe angres bann fat cats. E de lot kote, pe touzour tir zi avek lepep. Pou lepep, tax lor bwason gazez, tax lor SMS, tax pou sey konble hedging loss. Me pou kapitalis, silvouple, ou trouve ki'nn fer dan Finance Bill la? 2000 miliar de roupi kado a de kopin promoter de golf course. Parski finn exanpte zot de land conversion tax pou de golf course de 18 trou. Enn golf course, li apepre 150 arpan. E kan nou fer le kalkil, 300 arpan, li ariv preske 500 milion roupi kado a de kopin de Navin Ramgoolam. Vwala kado Nwel Navin Ramgoolam a de kamarad kapitalis. Me de lot kote, kan ena dimoun mizer ki pe bizin vann later pou finans letid so zanfan ki pe aprann, li bizin pey land conversion tax. Li, li pou bizin peye. Vwala politik sosialis de Navin Ramgoolam. Mo pa bizin dir lor konpansasion salaryal kouma enn kokin travayer. 4.1%, kan BINIC mem vinn dir ki linflasion pou boukou plis ki sa. Kokin nou bann gran dimoun, sipoze donn zot 300 roupi ogmantasion lor pansion vieyes, inn donn zis 144 roupi, inn kokin 156 roupi. E la, avek lalwa travay, bann amannman, Navin Ramgoolam ofe pe kontigne trayir lalit ki, le konba ki Anquetil Curé ti amene an faver de bann travayer. E depi 2008, nou ena sif, gouvernman mem inn kominike, depi 2008, 15 000 travayer finn lisansie sovazman, san okenn rezon, nek lisansie. Mo ti dir, travayer pou vinn kouma enn payason. E se seki inn devini zordi. Alor, an pasan, les mo dir enn zafer lor, parski le Speaker inn rann enn ruling. Kone, mwa, mo pa al dan bann skandal, me lafer Bangalia. Mo ti depoz enn dokiman dan parlman, kot le Speaker ti dimann letan pou examine e pou donn enn ruling. Le Speaker inn donn so ruling, ki'nn dir ki sa dokiman la, li admisib e ki li pe depoz li, donk, li pou les depoz li dan Lasanble. Me sa dokiman la, mo'nn pran lapenn pou fer enn kopi, pou sirkil a tou bann kamarad. Sa dokiman la, li montre, se laprev ki misie Bangalia ena enn kont dan Hong Kong and Shanghai Bank a Singapour, ena so nimero kont lor la. Li ti tir enn sek de 3.8 milion Singapour dolar, ekivalan apepre 100 milion roupi. Sek la finn retourne pou enn sel rezon, sek la finn retourne. Lakoz so signatir pa tali avek signatir ki zot ena, specimen signature ki zot ena dan labank laba. Par kont, sa dokiman la, seki vinn dir ki ena sifizaman provizion pou kouver sa sek de 100 milion la. E kouma mo'nn dir dan parlman, mo ti poz Navin Ramgoolam enn kestion, eski Navin Ramgoolam kone ki ena plis ki 600 milion roupi lor sa kont la aktielman? E Ramgoolam, so repons, ou'nn trouve ki ete, ena sekre banker, ki manier mo kone? Vwala so repons. Me nou tou kone sa kas la. Nou tou kone kas la pa pou sofer Telekom. Hein? Sofer Telekom, so lapey, nou tou kone komie li gagne. Hein? Kan Navin Ramgoolam, avek rezon, li'nn rekrit, zordi li pe dir, li'nn rekrit enn rent collector. Misie Dwarkasing, li ti dir sa dan parlman. Lakoz sa mo'nn dir li, eski ou nom li legal advisor parski he has become a better rent collector? Be ala rent collector, ala kouma rent collector pe fer friktifie zot dibien personel. Antouka, pa gagn kopi. Me les mo dir, lane 2013, li pou enn lane tre inportan, desisiv sur le plan politik. Le RIME pou aksantie so travay, ki li lor terin, ki li dan parlman. E mo pena dout, mwa, le semin ki nou finn pran, se sertennman pou al pran pouvwar pli divan. O nivo MSM, les mo dir, evidaman, li pou enn lane tre inportan pou nou. Nou pou ena de evennman tre inportan ki nou pou selebre lane prosenn. Premierman, se 50 an de depitasion de Sir Anerood Jugnauth, ki ti eli pou lapremier fwa kom depite a lokazion lezeleksion le 21 oktob 1963. Nou pou selebre sa, biensir, dignman, e li pou enn lokazion pou fer lepep, e sirtou bann zenn, mo dir sirtou bann zenn, konn le gran realizasion e lakontribision de Sir Anerood Jugnauth dan le devlopman e le progre de lil Moris. Li ti Premie Minis de 1982 a 1995 e de 2000 a 2003. E enn rapel de listwar, li sertennman inportan pou kapav fer lepep konn pran le bon semin pou lavenir, sirtou ki Sir Anerood Jugnauth, aktielman avek nou, pe fer lapolitik aktiv. So leadership, so vizion, lamanier li'nn transform sa pei la, kot lemond finn rekonet ki li'nn amenn enn mirak ekonomik, lamanier li finn mat lamafia de ladrog. E sa kontraste, sa, seki mo pe dir la, li kontraste, premierman, li kontraste avek fayit ekonomik de Navin Ramgoolam, e li kontraste avek lefe ki Navin Ramgoolam napa oule donn enn komision danket lor ladrog. E nou poz nou lakestion, kisannla li pe proteze? Deziem evennman nou pou selebre, se 30 an du MSM. Nou ne le 8 avril 1983 a Vacoas. 30 an de kontribision o nivo nou pei, 18 an o nivo di gouvernman e 12 an dan lopozision. MSM finn sertennman larsitek de Lil Moris prosper. MSM finn enn sinbol de zistis sosial, de enn devlopman a vizaz imin, de la meritokrasi, de konpetans e dinovasion. Nou ena lide, nou ena vizion. Donk, se dan enn gran lelan de motivasion, de konbativite e doptimism ki nou pou abord lane 2013. 2012, kouma mo'nn dir zot, enn van, enn divan sanzman finn leve dan vilaz, dan minisipalite, dan bann lavil. Li pou intansifie an 2013, sa divan la. E mo pena okenn dout, kouma Sir Anerood finn dir, prosenn eleksion zeneral, sa divan la pou vinn enn tsunami lor Parti Travayis ek PMSD. Antouka, sanzman pe vini. E les mo termine. Toudabor, mo ti a kontan remersie tou bann kamarad zournalis pou ki a sak fwa nou finn ena bann aktivite, zot finn prezan, zot finn kouver nou bann aktivite. E mo dir osi, an pasan, pa zis pei, pa zis lepep ki sibir ladiktatir de Navin Ramgoolam, ou trouve IBA, ki mem sey sansir bann radio. E antouka, les nou ariv a sa fin dane 2012. Ti a kontan swet a tou bann kamarad, a zot, a zot fami, zwaye Nwel. E nou swete ki 2013 li pou enn meyer lane pou zot. Antouka, mo bann ve osi adrese a tout lapopilasion antier. E biensir, pou bann seki fet Sankranti osi, enn zwaye Sankranti. Mersi. E kom dabitid, laparol a zot pou bann kestion. Pozision MSM par rapor a bann aktivite aktielman la, zot rapor, ki sa pase, li pe fer, kouma dir, inpe lopozision lwayal. Non, li pa lopozision. Mo pa kone si pa ou apel sa lopozision lwayal ou kouma. Mo fek dir taler la. Gete, o nivo minisipalite Curepipe, gagn bo asosie li avek Parti Travayis ek PMSD pou roul laminisipalite. Right? Li kler. Pena pou al lir plis ki sa, se enn lalians. Pou mwa, hein, mo interpretasion, se enn lalians. Li pou enn lalians Travayis, PMSD, gagn bo, ki pou diriz minisipalite Curepipe. Alor, mintnan, gagn bo dir o nivo nasional, o nivo parlman, li, li deza depite, li pe kontigne asiz dan lopozision, li pe res dan lopozision. Me nou bizin kone which is which. Li enn kontradiksion. E dayer, get ki pou arive dan minisipalite Curepipe? Gagn bo pe dir, li pou ena lemer, donk, mo krwar li, eski li realize ki si li pa gagn sipor Travayis, PMSD, li pa pou kapav roul minisipalite la? E ofet, se pa li ki pou roul minisipalite la. Se Travayis, PMSD ki pou roul minisipalite la. Parski se zot ki ena set eli. Alor, nou ava gete si pa eski Curepipe pou o Kirpipien, oubien Curepipe pou o bann manze bwar, tamasa. Kiltir Travayis la, pa pou kapav sanze sa. Pa pou kapav sanze. Alor, mo les li dan so kontradiksion. Me mintnan, ki nou rapor avek li? Ou pe poz mwa kestion, ki nou rapor avek li? Mo dir, mo sagrin, mo tris. Nou ti fer enn lapel avek li. Nou ti dir li, nou travay ansam. Nou deza travay ansam dan lepase. Nou dir li, nou travay ansam pou, dan laminisipalite. E nou dir li osi ki li pa ti pou, li lozik sa. Nou pa kapav pou travay ansam pou minisipalite, apre prosenn eleksion zeneral, nou pa fini deza tom dakor. Li lozik. Parski avek argiman mem ki mwa mo servi. Me nou ti dir li, nou zwenn, nou koze, e nou tom dakor pou prosenn eleksion zeneral. Me bon, li, li finn swazir enn lot sime. Voilà. Ofisial de eleksion vilazwaz, mem si bann konpran Parti Travayis, ofisielman, zot pa finn met kandida, me nou kone ofisielman, tasitman, sakenn ti ena so lekip. Wi. Me dan bann eleksion vilaz, ena enn bann kandida ki finn eli, ki finn fer kanpagn sou banier MMM, MSM, me ena ladan ki vinn prezidan distrik, lerla zot dir koumsa, zot pe remersie Parti Travayis. Me kifer lekip MSM, MMM, MSM pa'nn denons sa o nivo nasional? Ale, mo pou dir ou kifer nou pa denons sa. Gete, nou, nou kone ki kamarad ki pros avek MSM ek MMM, ek lopozision. Dan bann district council, ou kone li, pou kapav fer pou sa district council la, pou bann vilaz, obligatwarman ou bizin gagn kooperasion bann institision kouma NDU sirtou. Wi. Ou bizin gagn kooperasion de bann PPS, parski zot ki responsab de bann proze de devlopman dan bann vilaz. Right? Mintnan, sa bann kamarad la pa le al koz prezidis, apre ki zot inn eli, zot inn gagn konfians de zot vilaz e bann elekter, zot pa le al koz prezidis a devlopman, a progre dan zot vilaz. Se poukwa nou, nou kone kisannla, avek ki nou koze, sa bann kamarad la. E kouma ou pe dir, mwa, mo bien kontan, ena inn vinn prezidan District Council. Mo kapav dir, inofisielman, mo'nn felisit sertin. Me mo pa pou al aster, mwa, pou al anbaras zot, pou al dir, dayer mo pa'nn fer li piblikman, mo pa le anbaras zot. Dezieman, mo pa le aster al dir ki sa koute, sa ki zot dir, bon, nou remersie le gouvernman, nou remersie. Nou, seki inportan, nou osi, seki travay fer dan sa bann vilaz la, dan sa bann landrwa. Me nou ava gete, les eleksion zeneral raprose, les eleksion zeneral vini. Ou pou gete konbien parmi ki ofisielman lerla pou sorti pou dir, me nou, nou MSM, nou, nou MMM. Wi. Labes lindis de lakonfians dan Lasanm de Komers inkiet ou? Le? Labes lindis de konfians bann antreprener, bann... Sertennman. Gete, li bon mo dir ou enn zafer, atraver zot bann kamarad zournalis, zot inn swiv konbien konferans de pres mo'nn fer, depi konbien tan mo pe dir, les entrepreneurs pa satisfe parski pa pe diriz pei, pena inisiativ, pena lide. E ki li toutafe normal, kan ou get linvestisman di sekter prive konpletman an bes, lane apre lane pe bese, e li toutafe normal ki sa tradwir par lefe ki bann antreprener pena konfians. Ou si ou pran enn boug kouma Amar Deerpalsing, hein? Nou kone Amar Deerpalsing, gete, nou pa pou al vinn dir ki so lopinion, so preferans politik. Me li, li prezidan de enn lasosiasion de bann peti e mwayenn antrepriz, li, li finn vinn dir ki sa bidze la, se zero. Zero pou PME. Me sa inn ase. Sa inn ase. E les mo dir ou enn zafer. Kone, mo ti a kontan dir sertin bann travayis. Parski gete, nou dan parlman, nou kotway zot. Ena sertin minis travayis, an prive. Zot dir, e zot fer bann kritik kont Xavier Duval. Selman dan piblik, zot, evidaman, parski Navin Ramgoolam, avek so persekision, avek so soz, zot trake, zot pa fouti vinn dir bann zafer ki zot koze an prive. Wi. Petet enn ti mo politik. Kouma fer nou enn tipe striktir MSM pou 2013, apre viktwar 2014? Be, kouma mo dir, ena enn determinasion, enn motivasion extraordiner. Mo bizin dir bann militan MSM, zot gonfle a blok la, kot zot ete. Li enn tipe domaz ki nou pe al pas par bann fet de fin dane. Mo ti a swete ki, kouma dir, nou ti kapav kontigne, e ki parlman sirtou ti kapav kontigne sieze, right? Lerla ou ti pou trouve ki manier zot ti pou danse dan parlman. Bon, sesi di, mo pa fer enn kritik, hein. Parlman, nou kone, me nou, nou ti la, parlman, tradisionelman, adjourn. Donk, definitivman, lane prosenn, zanvie, kan nou pe repran, nou pe repran avek enn boost, avek enn momentum, kouma nou dir, e le parti pou kontign konsolide, ke se swa o nivo nou bann striktir, ke se swa o nivo bann aderan. Donk, ena deza enn sertenn nonb ki deza dan pipeline, me lakoz la, lafin lane, nou pa'nn fer zot adere, me zanvie lane prosenn, ou pou trouve pou ena bann aderan. E bann dimoun kapab e konpetan e de kalib, hein. Kouma dir aderan part-time dan le full-time? Be, ou kone, bann la ti dir mwa zot pe vinn full-time, me lerla zot finn desid pou fer part-time. Me zot ti bizin, kan zot fer zot aplikasion, zot ti bizin mete, nou pe vini pou nou lintere personel, nou pe vini pou nou gagn enn ti bout. Ti bizin dir mwa sa, fransman. Me zot pa'nn dir. Me selman zot konportman montre. Ou pa kapav rant dan enn parti zordi. Mo kapav aksepte enn dimoun rant dan enn parti, petet apre dezane, li kapav kite parski li gagn enn diferans fondamantal avek enn priz de pozision enn parti. Mo aksepte sa. Me dimoun ki rantre zordi, kite dime. Parski lakoz finn ena eleksion minisipal. Lakoz pa finn gagn enn tiket. Right? Me mo les lepep zize sa kalite dimoun la. E samem kalite dimoun, marke garde, hein, lalis la nou ena li. Samem dimoun pou kit lot kote e pou revinn, pou sey, mo dir bien, pou sey revinn par isi, pou dir, aster nou, ena la inn fini exclude zot. Mo pa le mansionn non, se mwa, hein. Mo pe dir enn an partikilie, hein. Inn fini dir mwa, be, felisitasion. Omwin, anfin, inn felisite. Felisitasion, nou gagn enn gran viktwar pou minisipal. Me apre, inn pran lapenn pou dir, gete seki inn arive, inn arive, me pa gard sa dan leker. E mo dir li, mo pa gard dan leker. Ok? Atann, nou kapav revel non la apre. Wi, Vishwa? Sa kontan gagn komanter lor de size. Yeah. Premierman, lakonfrontasion Xavier Duval avek Xavier Singini. Ou kone ki ti ena le mo pa 200 milion, wi, de dolar an 2019. E dezieman, resaman, Lasam de Komers e Dindistri, dan enn rapor, li dir ki ena enn bes, enn indikater de bes dan le biznes de 3,1%. Wi. Sa kontan enn komanter lor sa de zafer. Ou kone ki Xavier Duval, dan le MPC, nouvo komite, zisteman dan le Financial Bill, mintnan, li exize ki ena sink manm dan le MPC, swazi inikman par li, san konsiltasion avek li. Kouma ou sa kone ki Xavier Duval? Wi. Les mo vinn lor deziem kestion la avan, parski mo reponn deziem kestion la, ti poze, mo kone pa, kar mo ti rant apre, me mo dir, mo repet li, pa depi aster la, mwa mo pe dir depi komie letan, parski mo koz ek bann antreprener zeneralman. Mo dimann zot inpe zot, ki zot pe trouve. Parski ou kone, kouma enn lider, mo osi alekout de bann antreprener, ki bann PME, ki bann gro antreprener osi. Me li kler, depi enn sertenn letan, zot finn perdi konfians, zot pe trouv ki ena enn gouvernman ki pena absoliman okenn lide, pa pe amenn okenn nouvote, nek pe fer bann zafer kosmetik, me pena enn sans de direksion kot pe amenn sa pei la. E dayer, le dernie bidze, ou finn trouv bann komanter de bann antreprener, ki zot inn dir, se enn vid, e ki pena enn laliny ki pe swiv, kot pou ale, zot dan flou. Mo krwar le sekter prive ti dir flou, flou total. Right? Mintnan, nou get osi linvestisman di sekter prive, li an deklin. E li aple, dapre bann prozeksion, li aple a dekline ankor pou lane 2013. Li ankor a bese. Nou va gete, si pa li pou bese. Me antouka, bann prozeksion dir li pou bese. Donk, kan nou pe get tou bann indikater, li kler ki sa pe tradir par enn mank de konfians o nivo di sekter di biznes. Right? Parey mo'nn dir taler la, ki mem dimoun ki pli pros ek Travayis, hein, bann kouma Amar Deerpalsing, bann PME, et cetera, zot dir ki malerezman, PME pou dan dife. E ou pou gete, mo pa pe dir sa, mo tre, tre inkie e mo konserne par sa, hein. Lafin di mwa la, ena konbien travayer pou perdi zot travay? Dan sekter konstriksion, par exanp. Dan sekter konstriksion, konbien pou perdi travay? Lafin lane, ena lantrepriz pa pe kapav pey bonis fin dane dan so totalite. Ou pou trouve, right? E ou pou trouve zanvie lane prosenn. Kan mo pran sekter konstriksion ankor, dan sa premie trimes la, zero, pena proze. Pena okenn proze. Se zis gouvernman, government expenditure, capital expenditure ki ongoing. Me sa osi, pena nouvo proze ki pe koumanse. Right? Alor, sitiasion la, li grav. Li bien grav. Mintnan, kant a premie kestion, gete, Xavier Duval inn sey koursirkwit Labank Santral. Mo pa pe koz BINIC la, hein. Mo pe koz Labank Santral. Li ena enn problem avek BINIC, taler nou koz, taler nou dir enn mo lor la. Me li sey koursirkwit Labank Santral.